Okay, for the eagle eye amongst you. Yes, the pancakes. The right-hand corner of the park. Bye. Hi guys, so welcome back to our YouTube channel. So today, ami lori Nathan ho Nevan ba Peppa Pig World iha Fulton Park. So agora ami on the way ona. Nathan excited loos. Ami kan booking ticket ne'e iha tiha semana kotuk lai. Kuaze loroloron nia husu de'it, "Mami, bainhira mak ita bá, bainhira mak ita bá?" So ohin loron ami bá. Traffic busy loos, guys. Ohin check weather ne'e dehan iha ne'ebá anin, la udan, anin. Ai, Oxford mós hanesan, dehan ohin loron tomak udan, maibé la'ós dehan loron tomak. Udan para, udan para. Ohin dadeer-saan loro-matan sa'e tiha, lakleur lako, lakleur udan, lakleur para, depois lakleur anin fali. English weather mak ne'e, guys. Kolega sira ne'ebé mak hela iha Inglaterra pasti komprende ho be weather ne'e nian. Okay, Nathan ho Daddy bá. Mom, we stay here, okay? Okay. Okay guys, ami sei para hela welcome break, hola tiha buat ruma han lai, tanba ohin dadeer-saan hadeer mai, ha'u prepara tiha matabixu hotu, Napo dehan ita bá de'it ona, ne'ebé ohin ha'u sona tiha mantolun ho xorisu, tau tiha ba paun gostu-gostu, Napo mai, Napo dehan ita bá de'it, para iha welcome break, mak hola buat ruma ba ita han de'it. Ne'ebé agora ami para iha welcome break, Nathan ho Napo mak tun, ha'u ho Nevan iha ne'e de'it, imi haree Nevan toba ona ne'e. By the way guys, welcome break ida-ne'e ne'e, ha'u nia alin servisu iha ne'e. Ne'ebé ohin ami sai husi uma ne'e, ha'u telefone nia, nia dehan imi hakarak han buat ruma ka lae, ha'u dehan lalika ona. Tanba ami atu hola de'it iha Burger King, ha'u nia alin servisu iha Subway. Pasti nia iha laran ne'ebá, nia be haree Nathan husu ona mami iha ne'ebé. Ami han lai tanba hamlaha loos, guys. Hamlaha ida, hamlaha para mate. Dadeer-saan la matabixu tan. What up? Eat first. Hello guys. Ami agora welcome break hela. Ohin ami mai hola tiha matabixu. Ami han lalais tiha lai. Agora ami han hotu ona. Agora ami kontinua langsung ba liu Peppa Pig ona. So, hanesan ne'e ita stay tune nafatin. Hamutuk ho ami nafatin. Ita semua lembra. Yay, Peppa Pig. Ami to'o ona, guys. Oh, ne'ebá imi haree. Stay here, mommy take your picture. Okay guys, ami to'o ona iha ne'e, Nathan excited loos tiha ona hakarak tama ba laran. So, graças a Deus, iha ne'e la udan, maibé anin, imi haree ha'u-nia fuuk sei brauk ona. Welcome. Welcome. Nathan. Hey. Hello. Oh my God, Sunny. Yes. Wow. Yes. Imi haree Nathan. Nia dehan mami, ita tama tiha laran mós Peppa Pig ne'ebé. So agora ami atu buka uluk Peppa Pig. Peppa Pig ne'e, maun? Hello. Hi. Hi. Oke guys, Nathan ho mami atu halimar brinkedu sira-ne'e. So agora kiu hela ema barak loos. Daddy ho Nevan, oh, hein, hein, ba. Oh, sorry. Oh, ne'e, Daddy ho Nevan ne'e, ne'e. Honey. Ne'ebé? Oke. Nathan ho mami next, oke? Besik ona. Ne'e hotu ami ona, guys. Look at this, Peppa house, Nathan. Peppa nia uma ne'e ne'e. Oke, mana Nathan? Guys, agora ami sa'e fali sorin ne'e ne'e. Ya, atu sa'e ró ne'e ne'e. Nathan. So, depois ida-ne'e ami. Ami-nia be, sá? Turn. Tapi nia kiu ne'e lalais uitoan? Ya, nia kiu lalais, la hanesan iha be, sá? Blackpool ne'e, Blackpool ne'e, ai, kiu naruk para mate, depois hein kleur. This one. Oke. Ne'e ne'e, ke maun? Nathan. Captain. Nice. Huh? Who's that? Oke guys, ami atu sa'e fali train. Ya, agora ami kiu hela. Oh my goodness, ami haree fuuk hanesan sá ba. Anin boot, guys. Anin boot. Hello guys, ami sa'e ona train. Hai. Come on, Nathan. Thank you. Oh, boys and girls, I'm so dizzy. Oh! Here's an idea. Let's split up and look for the ancients. Oke, guys, ami agora be kiu hela sa'e train. Oh, mai ona ne'e. Ne'ebá ne'e train mai ona. Ada here, Nathan. Okay, guys, welcome to the Rio Grande this afternoon. My name's Graham. I'm going to take you on a little trip around the park, point out a few things of interest. Our first port of call will be Tornado Springs. Used to Give her a big shout out. She loves it. She laps it up. Oh, look at that Nathan farm. Wow. Right over the right-hand corner of the park. Okay, for the eagle-eyed amongst you and the Pet Sematary spotters. The trees to my right-hand side now. If you Bye, Daddy. Papa, say hi. Hi. Nathan ho mami be sa'e fali train ida-ne'e. Ne'e ohin be Nevan ho nia daddy sa'e tiha ona. Agora mami ho Nathan fali. Daddy ho Nevan hein fali. Bá. Go, go. This way, this way. Did you? Bá, ita bá Daddy, bá dinosaurs. Where's Daddy, Nathan? Come on. Come on, Nathan. Agora Nathan atu sa'e fali dinosaur. This one, Papa. Moro Nathan mak be halimar fali ne'e ka? Ya. Ha'u hein fali ne'ebá. Moro haree ne'e kan. Mak karrinha ne'ebé? Ne'e, ne'e, ne'e. Okay. Bye. Ya. Bye, Nathan. Okay guys, ha'u ho Nevan hein fali. Jadi ho maun Nathan mak halimar fali. So agora ami rua hein hela iha ne'e, mas sira seidauk mai de'it. Parese kiu naruk, guys. Tanba dinosaurs ne'e labarik ki'ikoan gosta ka lae. Ami rua Nevan hein iha ne'e de'it. Depois ida-ne'e ami sei bá fali haree animál iha ne'e. So, sira seidauk mai de'it, guys. Daddy ho maun Nathan, oh, ne'ebá ne'e. Sira na'in-rua kiu hela. Nathan ho nia dede foin mai ne'ebá ne'e, guys. Oh, ne'ebá ne'e. Nathan! Papa! Bye, Mommy. Bye bye, Nathan. Bye. Agora ami mai haree animál. Go, go inside. Let's go. Sira mai laran karik. Oh, be. Ne'e, ne'e. Fox. Ne'ebé, honey? Ne'ebé? Oh, iya. Loos ne'e, guys, imi haree ka lae ne'ebá ne'e. Nia leti ba ne'ebé, mane? Wow, let's go. Oh, mane, iya, guys, look at this, ne'e, ne'e. Oke, haree took laho-oan ne'e, ne'e. Ne'e laho ka, honey? Ai, laho duni. Guys, ne'e nakukun loos. Haree hanoin la hetan. Animál oioin de'it. Inside fali ba liur. Mana, Nathan, come on. Come on, Nathan. Oke. Wow. Sira iha laran mane, honey? Push. Push ne'e, maun. Ai. Ai, ai, honey. Ne'e saida fali? Ne'e lae ida. Let's go, Nathan. Dad, come here! Dad, it's come here! No, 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 let's go. Iha ne'e kapás, iha ne'e ne'e iha be brinkedus ba labarik, depois hanesan ohin haree. Papa? Peppa Pig. Yes. Oh, Peppa Pig park. Okay. Ita bele haree animál hanesan ne'e, maske la luan, mas ya, sira animál ida rua. Ai, ikan boot loos ne'e, guys, imi haree ne'ebá ne'e. Koi. Ya, barak ne'e. Wow, boot ne'e, honey, oh. Who wants a drink of water? Ha'u-nia oan ne'e paling matenek ne'e. Matenek tuir nia maun uluk sei ki'ikoan, oh, honey. La'o ulun la moras, nunka tanis, tanis ho hamlaha. Sá, Papa? Ha'u-nia ida boot hanesan. La'o ulun la moras. Your safety whilst using the ride. Daddy Noah ne'e pintar loos ne'e, matenek loos Daddy Noah ne'e ne'e. Hey. Before your ride, hello. Please listen to the following safety instructions. There is Matenek loos ne'e ne'e. Minimum height limit to ride trekking train. Ui. Daddy, Daddy, yeah. Daddy. Yeah. Yeah. You drive now. Ah, no, no, no. Daddy bá. Guys, ha'u ho Neiva hein hela Napo ho Nathan. Sira na'in-rua sei queue hela. Oh, ne'ebá ne'e. Imi la haree ida. Sira na'in-rua hein iha ne'e de'it. Agora komesa manas fali ona. Neiva foin hemu susubeen hotu. Agora nia matan dukur atu toba fali tan ona. Oh, Nathan ho nia daddy ne'ebá ne'e, guys. Oh, ne'ebá ne'e. Nathan, Nathan. Chega. Bye. Oke. Oh, nia tama ba laran ona. Peppa Pig House. Yay! Let's go. Neiva ho nia daddy bá hola kafé. Ha'u lori hela Nathan mai haree Peppa Pig House. Wow. What would you like to do in the park? Oh, yes, the pancakes. Yeah, Mama, take a picture, Nathan. Stay here, Mommy, take a picture. Bye. Bye, Peppa Pig. Let's go. Tun ona, ita bá buka Daddy. Mana Papa? Kafé. Yes, stay here. Priority. Please help us to ensure this by listening to the following instructions. Anybody can ride on. You happy? Yeah. Yes? I want 15 pie. Okay. Nathan kontente loos, guys. So, ida-ne'e hotu parese ami fila ona, mas let's see. Kala bang? I want 10 minutes. You want 10 minutes? Yeah. Okay. Oh, Daddy ne'ebá ne'e. Daddy ne'ebá ne'e, Nathan. Yay, Nathan. Papa. You wanna see Daddy? Oh, Daddy lotuk tiha kraik ne'ebá ne'e. I see him. Mom, I see them. Yes. I see a house. Yeah. Peppa Pig house, huh? Yes. Okay. Come on, Nathan. Ami mai lai Peppa Pig shop. Atu hola buat ruma ba Nathan, hola toy ba Nathan. What you want, Mom? Pen. Do you want this one, Nathan? Take this one. Huh? Ne'e. Ne'e. Take it, Mom. No, you don't want this one. Take this one. Ne'ebé, maun hakarak ne'ebé? Ne'ebé? Ne'ebé, maun hakarak ne'ebé? Lalais ka? Ne'ebé? Ida-ne'e? Ne'e? Ami kaer ba. Koi? Nathan ohin mami hola nia be toy ne'e, nia gosta loos. Manas demais. Ohin hotu kosar. Ohin hariis-fatin ne'e atu haruka ke ema barak loos, guys. So agora ami fila fali ona ba Oxford. Ohin loron ami spend time hamutuk kontente, Nathan kontente, Leon mós kontente, matenek. Nusá ne'e, maun? Nusá ne'e? Hakarak hemu tan. Ó-nia garida ne'e provoka, garida ne'e provoka, la presiza lisensa. Rabat mai besik mai doben ho ha'u-nia lai, rabat mai besik mai haluha tiha nia lai. Keta lai, keta lai, ó keta, keta fila lai. Aban mak ó fila só lalika temi nia lai. Manhã mai ha'u, sadere mai ha'u. Estima de'it ha'u, mane ne'e só de'it ha'u. Tira de'it ba loron. Hai, amaun. Amaun la'o matinik ne'e. Ita iha uma ona ga? Amaun matinik loos ne'e, maun. Hi guys, so ami to'o ona uma, ami foin mak to'o mai. So agora ha'u atu fó hariis Nathan ho Nevan lai, urus sira na'in-rua lai. Hello, maun. Hello, Mommy. This is my airplane. Oke, maun Nathan hariis mós tiha ona. Maun halimar lai. Nevan mós hariis mós ona, agora ha'u atu fó han lai nia. Ne'e para bosok nia toba. Hotu tiha ha'u foin be hariis. Oke, maun, han lai e. So ya guys, ha'u sente ami-nia vlog ba ohin loron nian hanesan ne'e de'it, ami-nia atividade ohin loron hanesan ne'e, have fun, family time, quality time. And yeah, espera katak imi hotu gosta ami-nia vlog ida-ne'e, and ita sei hasoru malu fali iha vlog tuirmai. Ba kolega sira ne'ebé mak seidauk subscribe, please keta haluha subscribe, like, comment no share, and ita sei hasoru malu fali iha vlog tuirmai. Bye guys!